Chibay ule Changkha ka kangdona fai takin ka silang akara hian leivel omdua brushin ka tifaya ka sil fai zoa ka chana amu changte po ka telvekang chi ka tela thataka ka chopol nuwa ka china darkar chanve ka chiang darkar chanve ka chia toa chine na kan chia hian azora tuite achwa atui hi athei ang ka sor chhuakang akha enge mozat kan sor chhuak tela akhanep sota atui hi ka payang Changkha tui ka leya tui pa ngai ka leya atui hi ka sor le vekang hetia kan ti le hian a allutuk te kha atizia a kakang ngalang tel kan chome kan turmilin kan telang tel po lum ve to a purun sen shode ulekin ka chana ka tela Changkha ka tel le ngala Changkha hi chine na kan me wangin azora akhalutuk te hi anepa akha kan ngam dan tok te in anglawa mi hi alei hola kada a atul dana zirin kan chok ve zelang purun sen le Changkha hi amin rwal dona atira kan chuan min lo wang hian a hmui lo khatiang te kha om chuang lo a min that hi chuan a hmui em ema fish sauce ka tela ngapi amo kai kwang rep te atel theya angai na lo tan tel lo mai tur ngapi lampang nen hian Changkha hi chu in rem ve shim shima mi hi alai hola kala da renga uluk takin kan velanga atul dana zirin kan her sangin kan her nyamang hote angalang ni ma se vil uluk hi angai vere ulutoka bol lo dang tel lawa hetia kan ro top po ina tuya chili powder ka tela chili powder ti lo hi chu masala lampang engma ka tel don lawa adu tan masala tui kan ti kan du zong ang atel theya ngapi ne na in rem ka ti vak lo wangin ka tel lawa he hi chu kan du dan ni se Changkha po min tha heng aya ro deu te poina kan theya kan swan ma in kan te manga a aldana thak dan te kan duang takin kan siamang atui re ulutuk lo siam ve ro ka chenel min thir saka wangin kalome